An déardaoin a bhí ann. Bhí na daltaí ag cócrocht sa seomra eacnamaíocht bhaile. Bhí náprúin á gcaitheamh acu. Bhí sceitimíní ar an rang leis an tasc a bhí idir lámh acu. Bhí frochtáin acu ar an gcócaráin. Bhí sé an-te. Tháinig an múinteoir trasna chun féachant orthu. Chuir duine de na daltaí ola ar an bhrochtáin. D'éirigh an ola Ró-the. I bhfaighidh na súil las tine sa phrochtáin. Bainneadh geit uafásach as gach duine sa rang. Dúirt an múinteoir leo gach rud a chur síos ar an bpointe agus an seomra a fhágáil gan a thuilleadh moille. Bhí an múinteoir ag crith le hagla. Bhí Isache go raibh alarm dóitéin ar an mala. Bhris sí an ghluine agus thosaigh an talarm ag bualadh láithreach. Chluispí é ar fud na scoile. Tháinig go an phríomhide ón gcóras fógraí poiblí. Dúirt sé leis na daltaí a mbealach a dhéanamh amach as an scoil go ciúin agus go béasach. Bhailligh na daltaí ina ranganna ag an ionad tionóil sa chlós. Ghlach na múinteoirí an rudda ag cinntiú go raibh gach duine i láthair. Rug Beirt Múinteoir ar na múchtóirí dóitéin. Bhuaigh siad an tine sular déanadh mórán damáiste sa chisteann. Bhí deatach ar fud na cisteanna. Tar éis tamil tu go cead na daltaí agus múinteoirí filleadh ar a seomraí ranga. Shiúil na scoileoirí isteach sa scoil i líne ordúil díreach. D'fhoghlaim na daltaí eacnamaíocht bhaile ceacht tábhachtach an lá sin. Beidh siad airth agus ollamh as seo amach. Is tócha gur fíor don seanachal, ní féidir ceann críanna a chur ar dhúileán óig.